Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli kwĩkĩa mbĩnĩ ala manakwatisye mwaki sokonĩ wa ngũa Masakũ ku Wathanthatũ wĩoo na kũtuma atandĩthya mbee wa 220 makwata wasyo mũnene. Aineena ĩtina wa kũtambũka sokonĩ ũsu, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nĩvatonyeka mwaki ũũ ũkethĩwa ũnakwatiw'e nĩ nthũ syake sya kĩũteti, na vala waumya ũtethyo wake mwene wa silingi milioni 1 kũũngama na ala manakũnĩkie nĩ mbanga ĩĩ. Karo Mũnyoki nũkũelesya. Ĩtina wa soko wa kũta ngũa sya mĩtumba vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mũthenya wa Wathanthatũ na kũmatia atandĩthya 226 maitala wasyo, ũmũnthĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathoka sokonĩ ũũ na kũkomana na atandĩthya vala wamenda maovisa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kana kũmanya ala meũkonanw'a na kũkwatya mwaki ũsu, vala waweta kana amwe nĩmatonya kwĩtha maitũmwa nĩ nthũ syake kũendeesya syĩko sya mũthemba ũsu. I am asking the security agents, this is very bad. Hapa hakuna stima, hapa hakuna kitu ya kuwasha moto. Hii ni watu walikuja hapa wakachomea watu vitu. So ni kazi kwa security agents washike hao wote. Watupatie hao watu wote walichoma soko na majina yao. O kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya mũvothi wa silingi milioni 1 kwondũ wa kũtetheesya atandĩthya asu, o ũndũ ũmwe na kũnengane kyeki kya basarĩ kwa mĩtũkĩ kwa asyai ala me na syana syĩ sukulu. O ĩngĩ nĩwaweta kana kĩla mũtandĩthya nũkũkwata silingi 50,000 kuma kĩnandũnĩ kya Emergency Fund kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga nĩ kana matonye kũtũngĩĩa viasala syoo. Mimi kama Wavinya ninawapatia milioni 1. Kile kingine kutoka kwa emergency funds, kila trader yule amechomekewa, because there are 226, watapatiwa goods worth 50,000. Mko na watoto, na hao watoto mko na wao ni watoto wangu. Wakitaabika, hata mimi kwa roho yangu nitakuwa na huzuni. Wale tumepata majina ya wale wamepatia watoto wao, wale sasa wako nyumbani kwa sababu ya kukosa basari. Hizo cheki zenu mnaandikiwa with immediate effect. Nĩ kana kwaĩlya maũndũ vyũ, ngavana nĩwathana kana soko ũũ wa kũta ngũa nĩũkwambĩĩa kwakwa yĩngĩ o tondũ wathanĩte mbeenĩ na ĩndĩ kũseũvya mawĩthyũlũlũko. Na hii soko itaanza kutengenezwa immediately. Wale wako hapa, nikitengeneza soko, maybe tutaanzia pale, ya, tuweke vibanda hapa, warudi pande hii, you will plan. Tukimaliza pande hii, wanarudi pande hii. Nake ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Victor Munyaka, nĩwaumya ũkany'o kwa mbũlĩli syonthe ila sitonya kwĩtha syĩtũmwa nĩ amwe ma ateti kwananga mũuo o vamwe na malĩ ya ene nthĩ na kũmanenga ĩvinda yũmũ. Kwanza, ile maneno ya goons inaendelea Kenya, ikiendelea hivyo, Kenya itakuwa mbaya kuliko Haiti. Kwa sababu tumeona wale watu walitumwa hapa kuchoma, hata labda ni goons. Na hiyo culture ya goonism ndio itamaliza hii Kenya yetu. Ũmwe wa atandĩthya ala manakwatie wasyo nĩwamũtũngĩa mũvea Ngavana Ndeti kwa mũvothi wake na kwĩw'a kĩĩo kya atandĩthya asu, vala o yĩngĩ wamwenda kũendeea kũmakwata kw'oko nĩ kana matũngĩĩe na kũendeea na viasala syoo. Tunataka kumpongeza gavana wetu kwa kukuja kulia na sisi, na tumuulize kwa unyenyekevu mwingi aangalie venye atatufanyia. Mimi mwenyewe nilikuja wakati niliambiwa kuna moto, nikafika saa 6:30. Kufika nikapata kwangu moto unateketeza kila kitu, na nikawa na huzuni sana. Watoto tunalelea hapa, fees tunatoa hapa, na wengine tunafanya hiyo kazi na maloans, na tuko na shida nyingi sana, our governor. Kwa hivyo tunaomba Mungu akupe nguvu na akupe pesa, kwa sababu tunajua ana uwezo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.